Rêve d'un après-midi, un lent exode de nuages dans les combles, et l'instinct de conservation, mes doigts crispés sur une corde. Toi, immobile sur le pont de fer, regardant un autre récit, regardant avec mes yeux, immobile, regardant le temps immobile. J'ai croisé dans la rue le rire d'un aveugle, les nuages, les falaises, la mer, serrée contre sa poitrine. La musique commence dans les fenêtres. De serpillière à grande eau sur les roses du carrelage et le bec de la charbonnière contre la vitre. Quand la pensée double compense la faiblesse du bras. Dans la chambre contiguë, musicale, les couleurs fraîchissent, les poignées tournent, sans éparpiller cette force qui nous sépare. Écrire comme si je n'étais pas né, les mots antérieurs, écroulés, dénudés, aspirés par le gouffre. Écrire sans les mots, comme si je naissais. Introduit dans ta prison, pour que danse la belladone, exprimant tout le poison dans mes yeux ouverts, pour ta distraction, ta profondeur. Un couple de rapaces immobile au milieu du ciel. Je dors, je suis vivant, prêt à fondre, du milieu du ciel ou du bord, sans nuage, sans haut cœur. Des travaux de couture, une aiguille vers le nord, une aiguille vers le sud, une aiguille vers le cœur, une aiguille plus fine pénétrant l'aiguille, douleur percée à jour, clarté nue. À mes pieds, le lit sans eau d'une rivière, dans mes rides, un harmonica. Je dors avec le hoquet de l'ivreur dans l'infini des fenêtres. Tournant le dos, allant dans le matin froid, un fichu noué de soie claire sur des cheveux sombres, allant à partir du faux pas qui dégage le ciel. Je plonge un coin de fer entre tes épaules, roc abrupt, douleur mercenaire. Les amandiers se couvrent de fleurs. Était pour elle sous l'écaille, l'œil immense et bleu d'un caméléon de préhistoire, la lucidité d'avant l'immersion. À travers le rhombe d'un ciel de nuit, découpé dans le plafond, je rêve comme une plume, la longue déception d'un couteau fixe le sol. Girole au-dessus du vide, écriture en quinconce, au-delà du cœur glacé. La terre écorche la voix. Dans la ville, une ville, haute, claire, enlacée à la brume, à la mer. La prendre, la recommencer, la détruire. Commencer. Tu serais la première venue. Je serais le mort le plus haut. Ville tremblante, légendaire. L'éclair dresse la table,
dispose la sauvagerie de la langue, tire le corps crédule et glacé. L'air n'est pas religieux, mais la fièvre de l'air dans le poumon tordu comme une mèche et ruisselant d'obscurité. L'air est divin comme le pied, comme le rire, comme le pied fourchu du voyageur aveugle, comme le rire du drogué, frayant le chemin. Soudain sombrant dans une espèce de sainteté louche, les fenêtres vacantes, obstruées, le ciel mort. L'écriture se gorge des parfums qui la décomposent. La lumière s'ouvre comme une figue mûre, une plaie noire. Pour qu'on ne nous entende pas venir, je marche avec une autre voix, bleue, striée de bleu, touchée par la transhumance, par l'effacement de sa prise, voix de l'effraie, de l'aveugle, de la terre aveugle. Elle dort debout sur le pont de fer, dans le tonnerre des wagons, jambes hautes comme la mer.